Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ine ndine Mulungu wanu. Aisraeli afika pa phiri la Sinai. M'mbuyomu Mulungu akhala akuyankhula kudzera mwa Mose. Aisraeli akakhala ndi maissues awo akumuuza Mose. Mose akuwauza mawu a Mulungu anthu aja anali ngati nkhala pakati. Koma tsiku la lero pamene tafika mu Exodo 20, Mulungu akuyankhula ndi anthu ake, akupereka malamulo 10, akuyankhula yekha. Ine ndine Mulungu wanu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 28 July chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 16 Pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu wa 20 ndime ya 1 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Abetha Haji kuchokera ku St. Louis de Montfort Parish, CI, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 19. Ndipo chilimbi chake tikuyankha kuti ife nde tikukhulupirira ndipo tikudziwa kuti inu ndinu oyera uja ochokera kwa Mulungu. Mawu mu Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 13 ndime ya 18 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni mwachizolowezi chathu chabwino tilole kuti Mulungu atiyankhule ndipo ife tikamva mawu ake tichitepo china chake. Mawu oyamba a m'buku loyera. Mawu a m'buku la Exodo. Exodo mutu 20 kuyamba ndime ya 1 kulekera 17. Mulungu adalankhula mawu onsewa adati: Ine ndine chauta Mulungu wako, amene ndidakutulutsa mu ukapolo ku dziko la Igupto. Usakhale ndi milungu ina, koma ine ndekha. Usadzipangire fano kapena chithunzi chilichonse chofanizira kanthu kena kalikonse kakumwamba, kapena kapa dziko lapansi, kapenanso kam'madzi apansi pa dziko. Usagwadire fano lililonse kapena kumalipembedza, chifukwa ine chauta Mulungu wako ndine Mulungu wosalola kupikisana nane, ndipo ndimalanga ana chifukwa cha atate awo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi. Komatu anthu ambirimbiri a mibado yosawerengeka amene amandikonda namatsata malamulo anga, ndimawakonda ndi chikondi chosasinthika. Usatchule pachabe dzina la chauta Mulungu wako, chifukwa Mulunguyo sadzamuleka aliyense wotchula pachabe dzina lakelo. Uzikumbukira tsiku la Sabata, uzilisunga loyera. Masiku asanu ndi limodzi uzigwira ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi la Sabata loperekedwa kwa chauta Mulungu wako. Usamagwira ntchito pa tsiku limenelo iweyo, kapena ana ako, kapena antchito ako, kapena zoweta zako, kapena mlendo amene amakhala m'mudzi mwako. Paja pa masiku asanu ndi limodzi chauta adalenga zonse zakumwamba, zapa dziko lapansi, nyanja ndi zinthu zonse za m'menemo, koma pa tsiku lachisanu ndi chiwiri adapumula. N'chifukwa chake chauta adadalitsa tsiku la Sabata nalisandutsa loyera.
Uzilemekeza atate ndi amayi ako, kuti masiku a moyo wako achuluke m'dziko limene chauta Mulungu wako akukupatsa. Usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonamizira anzako, usasilire nyumba ya anzako, usasilire mkazi wa anzako, kapena wantchito wake wamwamuna, kapena wantchito wake wamkazi, kapena ng'ombe yake, kapena bulu wake, kapena kanthu kalikonse kanzako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndime ya 18 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, tsono inu mumvetse bwino tanthauzo lake la fanizo la munthu ofesa mbewu lija. Munthu aliyense akamva maonena za ufumu wakumwamba koma osawamvetsa, oyipa uja amabwera n'kudzalanda zimene zidafesedwa m'munda mwake. Zimenezi ndiye mbewu zogwera njira zija. Mbewu zofesedwa pa nthaka ya miyala zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu, pa nthawi yomweyo nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti alibe mizu yozama, amangolimbikira kanthawi pang'ono chabe, mwakuti pakangofika mavuto kapena masautso chifukwa cha mawu aja, nthawi yomweyo amabwerera m'mbuyo. Mbewu zofesedwa pa zitsamba za minga zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu, koma kutanganidwa ndi zinthu zapansi pano ndi kukondetsetsa chuma kumafoketsa mawu aja, motero sabereka zipatso. Koma mbewu zofesedwa pa nthaka yabwino zija zikutanthauza munthu amene amamva mawu a Mulungu nawamvetsa. Munthu otere amaberekadi zipatso, mwina 10, mwina 50, mwina 30. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, dzulo lija tinanena kuti tafika pa phiri la Sinai, ndipo Mulungu anawuza kuti akonzekere Aisraeli, afuna ayankhulane nawo, poyamba achape zovala zawo, ayeretse mitima yawo, kenaka anyamuke afike ku phiri. Ndipo akafika ku phiriko asayandikire, asungebe distance. Izitu ndi zimene tikuziona tsiku la lero. Aisraeli mbuyo mosemu aliralira, Mose wanenera kwa chauta, Mulungu wateteza, walonjeza, wakwaniritsa malonjezo ake, kuti tsopano iwo akhala anthu ake. Ndipo lero atafika pa phiri la Sinai limene Mulungu akuyankhula nawo anthu aja. Tikumbukire zolinga za buku limene la Exodo, kuti choyambirira timafuna kutiphunzitsa kuti Mulungu amamva kulira kwa anthu ake, Mulungu amamva kulira kwa ana ake. Choncho tikatsegula buku la Exodo tizikhala ndi chilimbikitso chimenecho kuti Mulungu amamva kulira kwa ana ake. Chachiwiri, buku la Exodo limafuna kutionetsa kuti ufulu weniweni, true freedom is worshiping. Tikawerenga Exodo 10 ndime 24 kulekeza 28, timamva pamene Farao adagonjetsedwa ndi miliri yosiyanasiyana, adamuwuza Mose kuti tenga anthu ako muzipita kuti mukapembedze chauta wanu. We can't be free as long as we don't worship God, as long as we don't sacrifice for God, because true freedom entails worshiping our true God. Kenaka buku ili likutionetsa kuti ufulu opanda malamulo umabala zipwirikiti. Freedom without responsibility, or freedom without law, brings or breeds anarchy. Nchifukwa yake Mulungu lero akudziwa kuti anthu andamva kulira kwawo, ndapatsa ufulu koma pakhale malamulo. Chifukwa popanda malamulo pakhala chipwirikiti. Malamulo amatithandiza, makamaka malamulo a Mulungu, kuti ufulu umene tili nawo ubereke zipatso kwenikweni. The moment tiyambe kudana ndi malamulo a Mulungu, tidziwe kuti ufulu watikanika kugwiritsa ntchito. So lero chimene chikundichititsa chidwi nchonena kuti
mbuyo mosemu mulungu akafuna kuyankhula ndi aisraeli amamtuma mose, pita ukaneneza kuti. Aisraeli akafuna kuyankhula ndi mulungu amamuuza mose. Koma lero mulungu akuyankhula ekha directly to the people. This is a lesson to all of us. Pali zinthu zina zimene titha kupanga delegate, titha kuwatuma anthu ena atichitire mmoyo uno. Mukandigulire mchere ndi zotheka. Muauze anzanga kuti sindibwera ku msonkhano akatinenera. Mukanditengereko ndalama ku banki, khadi ndi pini ndi zotheka. Koma there are certain very crucial things that we are not even allowed to delegate. Mulungu apapa sana aloleso kuti Mose akhale in between. Fa nthawi zina timatha kupotoza, nthawi zina timatha kuikako kuchepsa, nthawi zina timatha kupanga exaggerate nkulakwitsa uthenga uja. Mulungu akubwera yekha directly to the people. Pali zinthu zina simuyenekera mutume anthu, mukuyenera mudzipangire nokha. Kupita ku church simukanena kuti amayi mukandipempherere, abambo mukandipempherere, mchemwali ukandipempherere. You have to go there nkumuuza mulungu chimwemwe chako, nkumuuza mulungu misozi yako, nkumuuza mulungu kukondwa kwako, nkumuuza mulungu kusowa mtendere kwako. Do it alone. Koma ena timafuna kupanga delegate crucial things. Ena mpaka adapanga delegate akazi awo kuti ena azowakondera. Zoneka zopepera koma ndizoona. Sawa samala, sawa sambika, sawa gulira zinthu. Ena adasambitsa, ena amapatsa zoswa zawo, chikondi chidasowekera mbanja. Don't allow somebody to do what you are supposed to do. Amayi achengetere namuna anu zimene amakonda zomuzapangira. Don't delegate that power, that responsibility, that privilege kwa anthu ena. Makolo ndi udindo wanu kuwasamala ana anu. Ana ndi udindo wanu kuwalemekeza makolo anu. Mulungu sakulola Mose kuti akapereke malamulo 10 iyeyo ayi. Akuwapatsa Israeli aja direct. Don't allow other people to do crucial things on your behalf. Don't let other people love on your behalf. Don't let the man to become the wife. Don't allow the wife to become the man. Aliyense pamalo pake. Don't let advisors become presidents. All mlangizi ndi mlangizi, president ndi president, nduna ndi nduna. Sakuti tizipanga separation of powers. Aliyense akhali pamalo pake. So tikabwera mmalamulo proper, malamulo 10 ya mulungu. Mwachangu tingona chidule kwambiri, lamulo loyamba. Usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Ife akatolika timakhulupirira kuti ndi ene atatu mulungu mmodzi. Usapembedze mulungu wina koma ine ndekha. Lamulo ilili powapatsa Aisraeli, potipatsa inu ndine. Mulungu akuletsa zinthu ngati izi, akuletsa matsenga, akuletsa kupembedza mafano, akuletsa ufiti, akuletsa kukana mulungu kuti akulibe mulungu, akukana za sataniki, akukana kunyoza zinthu zoyera. As long as we practice these things, tidziwe kuti tikupembedza mulungu wina. Tibweranso kumeneko chifukwa ena amapezerapo danga lonyozera mpingo wathu. Tiona kuti are they justified? Usatchule pachabe dzina la Ambuye mulungu wako. Akuwapatsa Aisraeli, akutipatsa inu ndine. Apa akufuletsa zinthu ngati kulumbira monama. Ena timachita kulumbira chala chinkuveka kuti ke. Ayi, lamulo lonena kuti usatchule pachabe dzina la Ambuye mulungu wako likuletsa kulama, likuletsa kulonjeza zinthu zimene sungathe kukwaniritsa. Andale, ena mmagwira Baibulo, mukolaninso muli malamulo a mulungu. Kugwira ndithu imene ndi kumalonjeza. Ayi tidzamsandutsa Malawi kukhala Singapore. Ayi tidzamsandutsa Malawi kuti akhale ndi ntchito 1000, 1 million. Ayi tidzamsandutsa Malawi apa mpomwera apa mposamba. Ayi tidzamanga misewu. Pajampano, apo ndi apo, tikadali pamodzimodzi. Ndiye kuti tikutchula pachabe dzina la Ambuye mulungu. Chifukwa mmene tinkalonjeza zimene zija, mmene tinkatenga udindo, tidagwira malamulo ake, tidagwira Baibulo lake. Akuletsa kutukwana chithunzi cha mulungu. Ena timatchula azathu mayina anyama, ndwembira, ayi, munthu ndi munthu, nyama ndi nyama. Pamene tinyoza anzathu, pamene tiyipitsa ulemerero wa munthu, ndiye kuti tikunyoza lamulo lachiwiri. Kenaka kuti uzikumbukira kuyeretsa tsiku la mulungu. Tikayang'ana lamulo loyamba, lachiwiri, lachitatu, limatithandiza kuti tiyandikirane ndi mulungu wathu. Pa tsiku limene mulungu adalenga zonse, iyeyo adasiya kugwira ntchito. So, ifeyo tsiku limene lititha kunena kuti ndi Saturday in our context. Komano, ife akhristu timapembedza tsiku la mulungu chifukwa ndi tsiku limene mulungu adalenganso moyo wathu. Ambuye Yesu adauka kwa akufa, Ambuye Yesu adatumizira Mzimu Woyera, Ambuye Yesu adakwera kumwamba, Ambuye Yesu amaonekera ophunzira ake pa tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda. Ndi tsiku limene mulungu adalenganso, ndi tsiku limene mulungu amaonekera ophunzira ake.
uzikumbukira kuliyeretsa tsiku limeneli. Komano akati uzikumbukira kuyeretsa tsiku la Mulungu sizotanthauza kuti usiye nkupembedza komwe ayi. Ena onena kuti ayi paja lero tsiku lolemekeza Mulungu ndesi ndipita ku chechi ayi. Ndi tsiku loti tizigwira ntchito zachifundo. Ndi tsiku loti tikhale ndi banja lathu monga timavera pa Marko 2:27-28. Ndi tsiku loti tizikhala ndi banja lathu titapemphera tidyere limodzi, tichezere limodzi, tilimbikitsane limodzi, tilire limodzi. Komano tisanapite ku malamulo ena amene ali so clear tibwerere m'mbuyo. Nchifukwa chani timakamba nkhani yoti kapena nchifukwa chani anthu ena amanena kuti akatolika timapembedza mafano. Let's go back to idol worship, for it is a very contentious issue. Poyambirira kunena kuti akatolika timapembedza mafano potengera lamulo lachiwiriri nkulakwa nkusamvetsa. Chifukwa poyamba tinenera kudziwa kuti kupembedza ndi kutani, nanga kupembedza fano ndi kutani. Tikumbukire mawu amene anauza Aisraeli, tamvera iwe Israeli, uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Love your God with everything that you have. Koma kupembedza mafano ndiyo ndikumgarukira Mulungu, turning against God. Ife akatolika timampembedza Mulungu mmodzi wamoyo ene atatu, ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse. Komano mmene Mulungu amauza kuti musadzipangire chinthu chakumwamba kufanizira chapansi pano kapena chapansi kufanizira chamwamba, inali the context ya Aisraeli amene anali ndi tendency yothawa pamaso pa Mulungu nkuyamba kupembedza zinthu zina zimene amakhulupirira kuti ndiye milungu yawo. Mulungu samaletsa kugwiritsa ntchito zinthuzi kuti zitithandize kupemphera kapena tikumbukire zazikulu zimene zidachitika pakati pathu. Tikawerenga malemba oyera nanga sakuti mlandu wa munda amaweruzira pa munda. Mwatsanzo Aisraeli atakhazikika, tsopano mmene amayenera kukonzanso moyo wawo, abwerera dziko limene achoka ku kapolo, abwerera dziko limene Mulungu adalonjeza, amenera kuti amangenso akachisi amene anali atawonongeka. Nde Mulungu yemweyo amene anapatsa malamulo atayenda akhazikika tsopano adawalamula izi. Tikawerenga buku la Ezekiel mutu wa 41 ndime 17 mpaka 26, ndingowerenga mwachangu. Akuti pa verse ya 17, atamanga kachisija kuti ayikonzanso tsopano ya ku Yerusalemu, akuti pamwamba pa khomo lolowera ku chipinda cha mkati adazokotapo zithunzi za akerubi ndi zakanjedza. Kerubi mmodzi adakhala pakati pa kanjedza muwiri. Kerubi aliyense anali ndi nkhope ziwiri. Akerubi ndi anjelo. Anjelo amakhala kumwamba. Koma akuwalamula kuti aseme anjelo, aseme akerubi atayika mtengo wa kanjedza, sign of victory, sign of peace. Pambali pake aseme akerubi ankhope ziwiri kusonyeza kuti chitetezo, akuteteza. Tikalowa nyumba ya Mulungu timatetezedwa. Kodi apa Israeli amapembedza mafano? Hayi. Kodi apa si amayika zinthu zofanizira za kumwamba kumene kumakhala Mulungu wathu kuti azizoona ndi maso? Samapembedza mafano. Zimango wathandiza kuti akumbukire kuti Mulungu ndi mtetezi pakati pathu, ndipo akang'ana akerubi aja, akang'ana anjelo aja, adziwe kuti Mulungu ndi mapiko ake amatiteteza ife. Pakati pathupa timasunga zithunzi, kaza president, kaza makolo, kaza okondeka athu, kaza ma heroes athu. Kodi uku nkupembedza? Hayi, ndi ulemu chabe umene timapereka. Tikumbukire zimene adachita mfumu Davide. Tikawerenga buku lachiwiri la Samueli mutu wa 6 ndime ya 14, timamva kuti litapezeka bokosi la chipangano limene amakhulupirira kuti Mulungu, the Ark of the Covenant, limene amakhulupirira kuti Mulungu ali pakati pawo, ndipo amalinyamula nkumayenda nalo kulikonse kumene akupita. Atafika Davide pamaso pa bokosi limeneli, timamva kuti adayamba kuvina, ndipo akuti adadzavula malaya awa. Sitizoti kwina kwa adavula chani, koma nkumavina mokondwerera. 2 Samuel 6:14-22 ndiye timamva kuti mkazi wake amene anali mwana wa Saulo dzina lake Mikol akuti adamdzudzula moyipa kuti mfumu mukupangiranji zimenezi. Davide ananena kuti ndikuyenera kunyada pamaso pa Mulungu wanga. Poona bokosi lija, Davide amaonamo chipangano because it was the Ark of the Covenant. Nchifukwa chani Mulungu sanamuuze kuti akupembedza mafano? Davide amadzoti poona ichi akuzindikira who is behind that Ark of the Covenant. Sitimapembedza mafano, zithunzi zimene tili nazo kandi zoyera ife zimatikumbutsa ulemerero wa Ambuye wathu
pajatu anthufe ndife akufa nkupenya. Tikafika pa Exodo 25 Mulungu akumulamulaso Mose kuti auza Aisraeli zinthu zimene zikuyenera zipezeke mkachisi wake. Exodo 25:17-22 Mose adapanga zithunzi za akerubi anjelo kuti zikhale part of the seat of mercy. Bokosi la chipangano lija pamwamba pake ayikepo anjelo amene aziliteteza kuti anthu asamaliyandikire monga anachitira dzulo lija kuti musandiyandikire pafupi nane chifukwa ndine Mulungu woyera. Chimene Mulungu amaletsa ndi kupembedza zinthuzo, osati kuti zinthuzo zitithandize kupemphera ayi. Ngati tikudziwa kuti zithunzi ndi zipangizo zimene zimatithandiza kuti tipemphere, tizizipembedza, tisazigwiritse ntchito. Koma ngati timamvetsa monga timamvetsera ine, I don't find any problem with it. So inuyo ngati muli nazo vuto musazigwiritse ntchito. Koma ngati mumamvetsa ngati ine, good and fine, Mulungu samaletsa, chimene amaletsa ndi kupembedza zolengedwa. There is a difference. Zinthu kuzigwiritsa ntchito kuti zikuthandizire kutumiki ndi kuzitenga zinthuzo ngati utumiki wako. Malo mongoyang'ana kuti tikupembedza izi, tiyang'ane kuti ndi zinthu ziti zasanduka milungu pakati pathu. Every generation has its own idols. Ndipo pakati pathu pali zinthu zimene tazisandutsa anehushitani yathu, amilungu yathu. Ena tikupembedza ndalama, ena tikupembedza sex, ena tikupembedza mphamvu, power, fame, status. Ena timapembedza mowa, ena timapembedza chakudya, ena timapembedza kutchuka, ena timapembedza maudindo. These are the very things that tazigwiritsa ntchito moyenerera mu context yake zitha kutithandiza kuti tintumikire Mulungu. Koma mukaona kuti even ena mmene Mulungu adalengera powasiyanitsa ndi ena amayamba kudzimva kunyada, nkuchimwitsa ena, nkuchimwira ndi Mulungu yemwe. Zimene zonso zitha kusanduka mafano. Mchifukwa tsono Aisraeli atachimwa mchipululu muja akuyenda, tikawerenga buku la Numeri Numbers 24 ndi 8 kulekeza 9 timamva kuti Mulungu adauza kuti aseme njoka ya mkuwa ayipachike pa mtengo, aliyense amene walumidwa akayiyang'ana ndi chikhulupiriro amachiritsidwa. Kodi imachiritsa ndi njoka ija? Ayi. Tiyeni tibwerere mbuyo mmoyo mwathu ndikuona kuti tikulephera bwanji kusunga malamulo achauta. M'malo momachedwa ndi kuloza zala ena, tiyang'ane ife eni kuti malamulo achautawo tapatsidwa. Aliyense Mulungu adamuyankhula, chikumbumtima ali nacho. Ndimamvera bwanji, ndimagwiritsa ntchito bwanji? Ambuye Yesu adadzatichepetsera ntchito. Malamulo onse aja adadzaumba mkota kukhala chikondi. Osunga malamulo ndi amene amaonetsa chikondi kwa zolengedwa za Mulunguzo. Pajatu katekisimu wathu amatifunsa, timadziwa bwanji kuti Mulungu alipo? Timadziwa kuti Mulungu alipo pakuona zolengedwa zake. Titha kupanga extend kuti tingalemekeze bwanji malamulo a Mulungu? Tilemekeza malamulo a Mulungu polemekeza zolengedwa zakezo, kusamala chilengedwe, kulemekezana wina ndi nzake, kukhala olimbika, komanso kumayeretsa mtima wathu. Tapempha Ambuye kuti malamulo amene adatipatsa tagwiritse ntchito moyenerera kuti atithandize kuyandikirana ndi Iye mwini. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.